Aquò èra ma mameta que me racontava aquò. Ma mameta racontava aquò, èra. Aquò èra Jean Grin, amb lo diable que fasián de pàrias. E dièt: «Te, vam far un pari, lo que ganharà prendrà que la tèrra.» Alara dièt: «As pas que nos vam reünir en un endrech e chacun amenarà un animal per veire lo que devira, lo cal camuflar per veire de qué serà.» Alara Jean Grin dièt: «Qué poiriá amenar?» Alara faguèt metre sa femna tota nuda e la trempèt dins de mièl, plen de mièl, que molhèt pas de còla, e la faguèt rotlar dins de plumas, e alara que seguèt una bola de plumas. E al darrièr, la i metèt un pòrre per far la coeta. Alara s'anèt cavilhar a l'endrech que deviá venir, per tot còp entendèt arribar lo diable, e lo diable que cridava: «Puta de boc, pòt pas marchar!» E marcha! O, dièt, mena un boc, el. Alara, quand arribèt, vegèt la bèstia, dièt: «Qu'es aquò que menas aquí?» Ah, reflechiguèt: «Oh, aquò sembla un boc que menes.» Ah, dièt, a ganhat. «E ieu, de qu'ai menat aquí?» Ah, dièt, sai pas. Coneissi pas aquela bèstia, sai pas qu'es aquela bèstia qu'as menat. E bien, tu vòls que te digue? Aquò es ma femna, li fa. Dièt, te m'a ganhat aqueste còp. Siás pus fòrt que ieu.